Arkadaşlar merhabalar. En son biten projemiz BMW G22 420 benzinli aracımız için kısa bir başlattık. Aracımızda yapılan işlemleri kısaca bahsedelim. Arka difüzöre 440 difüzörümüzü uyguladık. Müşterimiz 440'ları istemediği için direkt 90'lık dışı parlak içi krom AKRAPOVİC'lerimizi uyguladık. Şöyle gösterelim. Kare istemeyen müşterilerimiz için egzoz da yapabiliyoruz. Devam ediyoruz. Burada ön markaları 8 mm krom FLANŞLI varexlerimiz, Y ayrıcımız. Şöyle devam ediyoruz. Ön kısma kadar komple 70'li krom borularımız. Burada bir spor susturucumuz, rezanatörümüz. Devam ediyoruz. Aracımıza downpipe ve yazılım uygulaması yoktur. Spor susturucudaki mantık hem ses toparlaması için, yani cırt ses istemeyen müşteriler için uygulanabilecek model. Sesli modda dışarıdayız.